Ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу. Нобэ Адыгэ фащэ, Адыгэ фащэ махуэщ. Мы махуэм дгъэлъэпӏэну мы нэтыныр фи утыкум къыдолъхьэри, ди хьэщӏэ лъапӏэр Налшык къалэм щыщ Хэкум къыдогъэблагъэ ди къуэш лъапӏэ Хьэмырзэ Ахьмэд. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ! Фӏыжу, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ! Фӏэхъус гуапэкӏэ зыфхузогъазэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу дахэхэ, си лъэпкъэгъу дэтхэнэ зыри дэнкӏэ щыӏэри гурэ псэкӏэ фызолъагъу. Аращи, сэлам гуапэ фызох псоми. Ди къуэш лъапӏэ Ахьмэд, куэду си гуапэщ зэман узэрыуиӏэм щхьэкӏэ мы ныщхьэбэм мы нэтыным зэман узэрыкъыбгъэтам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Нобэ мы махуэм дгъэлъэпӏэну дыхуейт адыгэ фащэм дытепсэлъыхьу уи зэманыр тӏэкӏу къыдэптмэ ӏейуэ ди гуапэт мо ди Хэкум дэсми, адыгэ дэнэ щыӏэми, диаспорэми, хэкуми мы махуэм ягъэлъапӏэу щытщ. Дэ ди культурэм елъытауэ хэту щытщ, яни ди фащэр, ди щыгъынхэр, ди джанэхэр. Абым мо мы махуэм теухуауэ сыт къыджепӏэтэмэ? Нарт, япэ дыдэрауэ сыкъызэребгъэблэгъамкӏэ фӏыщӏэ пхузощӏ. Ныщхьэбэ кърихьэлӏа псоми фӏыщӏэ лей фхуэфащэщ. Нобэрей махуэр адыгэ фащэм и махуэу хэхауэ мис ауэдэу догъэлъапӏэ. Иджы дэнэ лъэныкъуэкӏэ щыӏэри, адыгэ фащэкӏэ зэщхьу дыхуэпауэ щытмэ, жыжьэу дыщытми, Дауэ зэрыжысӏэнур? Жыжьэу къаплъэм укъещӏэ, жыжьэу уплъэм къыбощӏэ адыгэ фащэм зыщыгъым, адыгэ фащэр зезыхьэмкӏэ. Ар зы лъэныкъуэкӏэ. Ар занщӏэу уплъэмэ плъагъум теухуауэ. Тӏэкӏу нэхъ кууэ дыӏэбэнщи, адыгэ фащэм теухуауэ илъэс мин бжыгъэ зи ныбжь ди адыгэ лъэпкъым и дуней тетыкӏэм, Езым и псэукӏэм, щӏы къэзыухъуреихьым, мы щӏы хъурейм тету цӏыхур къэзыухъуреихь дэтхэнэ зыми къызэрыдэгъуэгурыкӏуэфыным теухуауэ хуабжьу зэгъэпэщауэ зызыхэлъ зы телъыджэ гуэрщ дэ адыгэ лъэпкъым ди фащэр. А фащэр ауэдэу фӏыуэ, а фащэр ауэдэу тыншу, а фащэм и зэхэлъыкӏэкӏэ, и зехьэкӏэкӏэ, Сыт и лъэныкъуэкӏи ауэдэу цӏыхум къигъэсэбэпыну тыншу, къыдэгъуэгурыкӏуэну тыншу щымытамэ, лъэпкъ куэдым трахынутэмэ. Дэ ди адыгэ фащэр нэгъуэщӏ лъэпкъ куэдми щатӏэгъащ. Ар лъэпкъ куэдым щызэрахьэкӏэ, абы къегъэлъагъуэ зепхьэну зэрытыншыр, итӏанэ уэ урипсэуну зэрыфӏыр. Ар иджыри зы еплъыкӏэщ. Мыдкӏэ адыгэ фащэ щыжытӏэм дей мо зы псалъэ, зы гупсысэ уэду къыдопсэлъ. ӏэщэ-фащэ жыдоӏэ. ӏэщэ-фащэ. Иджы адыгэ фащэ щыжытӏэкӏэ псом хуэмыдэжу цӏыхухъу фащэр ар цӏыхухъум Цӏыхухъур япэ дыдэрауэ хъумакӏуэщ, лъэпкъыр, хэкур, псори зыхъумэну зыщыгугъыр цӏыхухъуращ. Аращи, цӏыхухъу фащэр къыщыпщтэм дей цӏыхухъум сыт и лъэныкъуэкӏи и щхьэр ихъумэжын щхьэкӏэ, и лъэпкъыр ихъумэжын щхьэкӏэ, Къигъэсэбэпын хуей ӏэмэпсымэ дэтхэнэ зыри фащэм кӏэрызагъэ къудей мыхъуу фащэм щыщ ӏыхьу мис ауэдэу уӏуоплъэ. Ар, дауикӏ, занщӏэу уэдэу убзыхуа хъуауэ къыщӏэкӏынкъым, ауэ цӏыхум къигъэсэбэпыхукӏэ лъэпкъ губзыгъэр, цӏыху щэджащэ, цӏыху губзыгъэ къызыхэкӏ лъэпкъыр а фащэр нэхъ тынш, нэхъыфӏ зэрыхъуным теухуауэ я гупсысэ халъхьэурэ Мис нобэрей махуэм къызэрыса теплъэм иувэфауэ щытщ. Гурыӏуэгъуэщ. Мо зэрыжыпӏам теухуауэ тӏэкӏу къэдгъэзэжын дыхуейт. Жыпӏащ мо адыгэ фащэр адыгэ yani закъуэкъым, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри хэкум дэс Кавказ жыпӏэмэ, дэс Кавказ yani хэку мыс лъэпкъхэр. Кавказым щыпсэу лъэпкъыгъуэу Щыпсэу. лъэпкъам адыгэ фащэр зрахьэ. Черкескэ жыдоӏэ. Адыгэ фащэр Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм нэмыщӏкӏэ къэзакъым щатӏэгъащ. Мыдкӏэ иджыри урыс пащтыхьыгъуэр щыщыӏэм щыгъуэ иджысту дызэрыт системэ мыхъуу, ипэкӏэ дыӏэбэжынщи, революцэшхуэр къэхъуэным ипэ иту иужь дыдэу урыс пащтыхь щыӏам адыгэ фащэ щыгъыу щытащ. Абы нэмыщӏкӏэ урысыдзэм щатӏэгъауэ щыта адыгэ фащэр. Параднэ жыдоӏэ. Сэлэтыр зауэ ӏэнатӏэм ириӏут мыхъуу, зауэлӏыр и теплъэкӏэ гъэщӏэрэщӏауэ зы ӏуэхугъуэ гуэрхэм теухуауэ щызэхыхьэм дей адыгэ фащэр ар ауэдэу щыгъын яфӏэтелъыджу, яфӏэфӏу, яфӏэтыншу щытти, адыгэ фащэр ящыгъыу зэхыхьэт, зэӏущӏэт. Параднэ жыхуэтӏэ теплъэращ ар. Махуэ къэскӏэ щитӏагъэ мыхъуу, зыщигъэщӏэращӏэм деж, и фӏыр щигъэлъагъуэм деж щитӏагъэ щыгъын жытӏэу мис ауэдэу къэтщтэнщи, мис ауэдэу пащтыхьыдзэм къагъэсэбэпу щытащ. Абы иужькӏэ зэманыр кӏуэхукӏэ псоми зыгуэрурэ зихъуэжурэ къокӏуэкӏ. Ауэ сытым зимыхъуэжауэ щытми, мис нобэрей махуэм дыкъэсри, дэ ди адыгэ фащэр Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ зыдохьэ, зетхьэ къудей мыхъуу щызытӏэгъэну зыфӏэфӏыр нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ. Ди щӏалэгъуалэм ящыгъщ. Абы нэмыщӏкӏэ мис иджысту фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, иджысту моуэ мы джанэ закъуэу сщыгъщ. Иджысту щӏалэгъуалэм мис мыхуэдэу махуэ къэскӏэ лэжьакӏуэ, еджакӏуэ кӏуэхэм махуэ къэскӏэ къэдгъэсэбэпу адыгэ фащэм щыщ зы ӏыхьэу адыгэ джанэр тщыгъыурэ мис мыпхуэдэу куэдрэ дрохьэлӏэ. Абыи мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Псом хуэмыдэжу ар къыдэкӏуэтей щӏэблэм, сабийм ящыгъыу щыплъагъум дей, абы уримыгуфӏэнкӏэ, уримыгушхуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Сабийм езым и лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуэ и фащэр зиӏисыр ищӏэу, зэрыцӏыкӏуу, щыцӏыкӏум щыщӏэдзауэ, и ныбжьыр иджыри балигъ мыхъуауэ сабий ныбжьым иту, абы щыщӏэдзауэ ар зрихьу, зиӏисыр ищӏэу къэхъуу щытмэ, и фащэм щыщ ӏыхьэр и ӏэпкълъэпкъым щыщ хъунущ. Уи ӏэпкълъэпкъым хъуа, уи ӏэпкълъэпкъым щыщ ӏыхьэ хъуар ар фӏыуэ умылъагъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Аращи, уи фащэр фӏыуэ плъагъуу гъащӏэ гъуэгу утехьэну куэд и уасэщ. Нтӏэ, пэжщ. Нтӏэ, иджыпсту псори Кавказ мис нэгъуэщӏ лъэпкъхэми, адэкӏи куржыхэм, Джорджие жыпӏэми, ари адыгэ фащэм Нтӏэ, кур. захура мис щатӏагъэ. Ауэ псоми черкескэ цӏэкӏэ яцӏыху, ара псоми? Урысейми. Нтӏэ, яцӏыху. Нтӏэ, яцӏыху, ауэ псоми черкескэкӏэ яцӏыху жытӏэу ауэдэу дауэ зэрыжысӏэнур, гугъэ делэ дыдэ тщӏыуэ зы ди бгыр дгъэлалэ хъунукъым, ди бгыр щӏэкъузауэ щымыту хъунукъым. Япэ дыдэрауэ сэ фащэр Нобэрей зэманкӏэ тӏэкӏунитӏэ дегупсысынщи, нобэрей зэманым дауэдэу зэрыхъуар? Нобэ интернетыр къагъэсэбэп цӏыхум информационнэ информацие жытӏэнщ, хъыбар жытӏэнщ, тыншу зыӏэпах, зыхуейӏами интернетым псынщӏэу къыщагъуэт. Итӏанэ тхылъыпӏэ, документ и лъэныкъуэкӏэ къэтщтэнщи, япэм цӏыхухэр ауэдэу Тхылъыпӏэм тетхам, документ жыхуэтӏэм тетхам ауэдэ дыдэу мыхьэнэшхуэ ирату щымытами, иджысту ират. Аращи, ар щӏыжысӏэр адыгэ фащэр дыдейщи, дэр фӏэкӏа зыми зрихьэкъым, дэр фӏэкӏа зыми щитӏагъэкъым жытӏэу ауэдэу ди щхьэ къэдгъэпцӏэж хъунукъым. Адыгэ фащэр яфӏэфӏу куэдым щыщыгъкӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми, хьэуэ, мыр фэ фыфейкъым, мыр дэри дыдейщ жызыӏэн къыхэкӏынущ. Тхьэм ирещӏи къыхэкӏынущ, ауэ Дэ езым нэхъыбэм, лъэпкъым щыщу нэхъыбэм дэ ди фащэр зетхьэжыху, дэ ди фащэр тщыгъыжыхукӏэ нэхъ хъума хъунущ. Уэ пщыгъыу къыбдилъагъум, хамэ къаплъэрэ уи фащэр пщыгъыу къилъагъуу щытмэ, фащэ пщымыгъыу, сэ фащэ сщыгъкъым, ауэ а фащэр сысейщ жыпӏэу щытмэ, а фащэ пщымыгъыу къэзылъагъум фӏы дыдэу и фӏэщ ухъунукъым, фащэр ууейрэ умейрэ. Ара тӏэкӏу гугъэделэ тщӏы хъунукъым, ди бгыр дгъэлалэ хъунукъым щӏыжысӏэр. Аращи, дэ ди фащэр хъума хъун щхьэкӏэ, ар зы цӏыху къалэну щыткъым, ар лъэпкъым псоми ди къалэну щытщ. Лъэпкъым псоми дэ езым ди фащэм и фӏыгъуэмрэ абы и мыхьэнэмрэ къыдгурыӏуэу, псори абы дегупсысу, дегупсыс къудей мыхъуу, абы щхьэкӏэ лъэбакъуэ тхуэчу, лэжьыгъэ гуэр тхуэщӏу зы сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Уеблэмэ, мис псалъэм папщӏэ нобэрей махуэр къэтщтэнщи, адыгэ фащэм и махуэщ. Нобэ хуэдэ зы махуэщ лъэпкъыр псори фащэ щытӏагъэу дызэрылъагъун щыхуейр. Аращи, уи фащэм щхьэкӏэ, лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуэ ӏуэхугъуэ щхьэкӏэ лъэпкъыр псори дэнэ щӏыпӏэ ущыӏэу щытми, ӏэмал имыӏэу псоми укъалъагъун хуейкъым, ауэ мис нобэкӏэ къапщтэм, нобэ фащэм и махуэщи, сэ сыадыгэщ, сэ нобэ адыгэ фащэ сщыгъщ, сэ адыгэ фащэ сиӏэщ. Сэ утыку сихьэн хуей хъууэ щытмэ, си фащэ щыстӏэгъэныр сэ езым сиӏэж жыпӏэу, мис ауэдэ гупсысэкӏэ уи гъащӏэр гъэнщӏауэ, уи гугъэм мис абыкӏэ упежьауэ щытым, абы сэбэпынагъэ хэлъу къысщохъу сэ. Пэжщ. Нтӏэ, адэкӏэ, Ахьмэд, къыджепӏэтэмэ, мо и таурыхъыр, мы щыгъыным и таурыхъыр дэнэ къикӏрэ, илъэс дапщэ хъурэ апхуэдэу? Зыгуэрэ таурыхъ къыджепӏэтэмэ, ди гуапэт. Щыгъыным абы хуэдэу нэхъ историе и лъэныкъуэкӏэ щыгъыным и тхыдэр щӏэзыджыкӏхэм нэхъ пыухыкӏауэ тепсэлъыхьыфынущ. Сэ сыисторикым, а историе тхыдэ тхыдэтххэм, тхыдэм и лэжьакӏуэхэм нэхъ кууэ ящӏэ. Сэ фащэм хузиӏэ Сэ фащэм сызэрыпыщӏар зыхуэдизыр, япэ дыдэрауэ сэ сыадыгэщ. Сыадыгэщи, адыгэ теплъэ сиӏэн щхьэкӏэ адыгэ фащэ сиӏэн хуейщи, фащэ сиӏэщ. Етӏуанэрауэ, сэ си лэжьыгъэ теухуауэ фащэ къэзгъэсэбэпыну сыхуейщ. Сэ сыутыкуакӏуэщи, утыку сыкъыщихьэкӏэ, адыгэ фащэ сщыгъыу утыку сыкъихьэну сыхуей, ар тӏу. Ещанэрауэ, сэ адыгэ фащэр фӏыуэ солъагъу. Си пкъым щыщу, си псэм щыщу мис ауэдэу щытщ. Аращи, фащэм теухуауэ сэ убгъуауэ сыпсалъэу сэ сымыщӏэ куэд хэлъщ. Къыщежьа сытхэм теухуауэ къапщтэмэ, сэ сымыщӏэ куэд хэлъу къыщӏэкӏынщ, ауэ зэманым зихъуэжыхукӏэ адыгэ фащэми зихъуэжурэ къекӏуэкӏащ. Псалъэм папщӏэ, жыӏыпхъэщ, мис, гынкӏэ ягъауэ ӏэщэ фащэр къежьа иужькӏэ, адыгэ фащэм хьэзыр хьэзырылъэр Фащэм къыщекӏуэлӏар, фащэм щыщ ӏыхьэ щыхъуар мис а зэманыращ. Гынкӏэ фоч кӏэрахъуэ ягъауэ щыхъуам щыгъуэ, адыгэ фащэм псори дыщыгъуазэщ, мис мы хьэзыр екӏуэкӏхэр е къупщхьэм, е пхъэм къыхэщӏыкӏауэ, зы шэгъэуэгъуэ, зэгъэуэгъуэ хъун гыныр фочышэ ирехъу, кӏэрахъуэшэ ирехъу, зэгъэуэгъуэкӏэ Фочыр, кӏэрахъуэр зыгъэуэфыну гыныр абы икӏутауэ зауэлӏыр зауэ ӏэнатӏэм пэрыхьэу щытащ. Хьэзырыр кърихрэ фоч кӏэрахъуэр иузэдыфын хуэдэу. Ар къапщтэмэ, гынкӏэ фоч кӏэрахъуэ ягъауэ къыщежьар дощӏэ. Ауэ абы ипэкӏэ адыгэ фащэ теплъэм и къежьапӏэ дыдэр мис мыуэдэ лӏэщӏыгъуэ жысӏэу сэ сымыщӏэнри хэлъщ. Ар тхыдэ лэжьыгъэм, тхыдэм и лэжьакӏуэхэм нэхъ пыухыкӏауэ ящӏэнущ. Нтӏэ, адэкӏи, нтӏэ, жыӏэт. Адыгэ фащэ теухуауэ мис интернетым дихьэу щытмэ, зэмыщхьурэ далъагъу. Зым и фащэр, псалъэм папщӏэ, е и плъыфэкӏэ, е и кӏыхьагъкӏэ зэхуэдэкъым жытӏэну къыщӏэкӏынщ, ауэ абы псоми мыхьэнэ гуэр иӏэщ. Абы къикӏмэ, зэрызэмыщхьэм щхьэкӏэ ар мыадыгэ фащэу, псалъэм папщӏэ, губгъуэ итым и цей къуащӏэр нэхъ кӏэщӏынри хэлъщ, шууейм и цей къуащӏэр нэхъ кӏыхьынри хэлъщ. Ар зауэлӏ и лъэныкъуэкӏэ къатщтэмэ, мыдкӏэ дунеягъэм дыщызрихьэлӏэхэр сыт? Адыгэ фащэр щӏалэ цӏыкӏум, цӏыхухъум илъэсипщӏ, пщыкӏущхэм дей, пщыкӏуплӏхэм дей фащэ ирагъэдын щӏадзэу къыщӏэкӏынт. Аращи, зи джэгу хыхьэгъуэ мыхъуа щӏалэщӏэ цӏыкӏум и цеймрэ ныбжь зиӏэ, гъащӏэ къэзыгъэщӏа, псалъэм папщӏэ, е пщыщ, е уэркъщ, е къалэн и пщэ дэлъкӏэ теухуауэ къапщтэмэ, абы и фащэмрэ зы теплъэ дыдэу щымытынри хэлъщ. Уеблэмэ фащэщ, фащэм и теплъэкӏэ зыщ, ауэ фащэм кӏэрылъ ӏэмэпсымэхэмкӏэ, ӏэпслъэпсхэмкӏэ, фащэр зэрыгъэщӏэрэщӏахэмкӏэ, мис абыхэм теухуауэ псори зэщхьу пхужыӏэнукъым. Мис ахэр тхыдэтххэм фӏы дыдэу щыгъуазэ уащӏыфынущ. Абы псоми мыхьэнэ гуэр иӏэу щытщ. Дыжьын ӏэпслъэпс зыкӏэрылъыр, дыжьын ӏэпслъэпсыр абы дэтхэнэ зы хьэпшып цӏыкӏу бгырыпх ирехъу, бгырыпххэм едзых цӏыкӏу кӏэрылъ ирехъу, мыкӏэ и лъейм, лъэнкӏэпсым ит а быж цӏыкӏу нэгъунэ, езы бгырыпхыр къапщу щытмэ, езы бгырыпхым и быж нэгъунэ, цӏыхухъу Фащэм уфӏэкӏыжрэ адэкӏэ шым и ӏэпслъэпсым унэсу щытмэ, абы шым и бгъэрыщӏэти, уанэти, шхуэмылакӏэти, псоми кӏэрылъ дыжьынхэр, ахэр къызыхэщӏыкӏахэр, абыхэм я хьэлъагъэхэр. Абы псоми мыхьэнэ гуэр иӏэу щытащ. Цӏыхум и зэфӏэкӏым теухуауэ, и ныбжьым теухуауэ, и лӏыгъэм теухуауэ абыхэм псоми мыхьэнэ гуэр иӏэу щытащ. Нтӏэ, адыгэ культурэм уеплъмэ, адыгэбзэми уеплъмэ, нтӏанэ щыгъыни уеплъым, философие хэтс, араӏэ, псоми. Яни егупсысауэ щытс, мыр сыт и къалэн, сыт и сэбэп хъу хьэзырхэр, бгырыпхыр, псори сэбэпу мыхьэнэу иӏэс, араӏэ. Псори егупсыса къудей мыхъуу апхуэдизкӏэ мо и кӏэ нэгъэсауэ сэ дэтхэнэ зы хьэпшыпэри зыхуей хуэгъэзауэ щытщи. Псалъэм папщӏэ, мис, адыгэ зауэлӏыр къэтщтэнщ. Хуеймэ шууэ ирехъу, хуеймэ лъэсу ирехъу. Адыгэ фащэ, хуэфэщэн ӏэщэ-фащэ кӏэрылъу зекӏуэ адыгэлӏым И фащэр апхуэдизкӏэ зыхуей хуэгъэзауэ щытщ. Абы и фащэм кӏэрылъын хуей ӏэщэри ӏэпслъэпсри апхуэдизкӏэ зыхуей хуэгъэзауэ щытщи, адыгэлӏыр хуэпауэ щызекӏуэкӏэ макъ ищӏтэкъымэ. Псалъэм папщӏэ, и къамэр сампӏалъэм илъмэ, сэшхуэр сэшхуалъэм илъмэ, и фочыр фочылъэм илъмэ, и кӏэрахъуэр кӏэрахъуалъэм илъмэ, ар псори бгырыпхкӏэ быдэу зэщӏэкъузэжауэ щытмэ, зыри зыр зым етӏыркъыу макъ лей иригъэщӏмэ. Абы мыхьэнэшхуэ иӏэ, абы егупсысыт фэ вакъэ, лъей, лъейзэрыт зыщыгъ цӏыхухъум и ӏэпслъэпсым зыри зэтӏыркъынуи, кӏыргъынуи, макъ лъэпкъ ищӏынуи ауэдэ и кӏэм нэмыгъэса ӏуэхугъуэ къыхэткъымэ. Псори, псори дахэ цӏыкӏум хуэдэу егупсысауэ, псоми и мыхьэнэр, дэтхэнэр дэтхэнэ лъэныкъуэмкӏэ, къамэр дэн дей кӏэрылъын хуейми, сэшхуэр дэтхэнэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэн хуейми, зы ӏэбэгъуэкӏэ дауэдэу къэпщтэнуми, ар къыщыпщтэкӏэ зыр зым зэран ухуэмыхъун щхьэкӏэ, апхуэдизкӏэ псоми егупсысауэ щытщи, адыгэ фащэмрэ адыгэлӏым и теплъэмрэ мыбы сыт хэплъхьэжын жыпӏэмэ ущымыуэну мис ауэдэу зэгъэпэща. Адэкӏэ моуэ сыноупщӏэну сыхуейт, Ахьмэд, мо махуэм хэкум дауэ щрагъэкӏуэкӏуа? Мы Зыгуэрэ махуэм щӏыпӏэ. Мы махуэм псалъэм папщӏэ мис сэ нобэ Бахъсэн куейм, Бахъсэн куейм и къалащхьэ Бахъсэн къалэ сэ адыгэ фащэм теухуауэ зы зэхыхьэ щекӏуэкӏащ, сэ сыхэтащ, езгъэкӏуэкӏащ. Езы Бахъсэн щэнхабзэ унэм и лэжьакӏуэхэр, ахэр хэту, къэфакӏуэхэр къытхуэфэу, уэрэджыӏакӏуэхэр уэрэд жаӏэу, адыгэ фащэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэм тепсэлъыхьу мис ауэдэу дгъэкӏуащ. Сэ сызэригугъэмкӏэ, адыгэ фащэм хуэфэщэн пщӏэрэ гулъытэрэ хуэтщӏыну икӏи къелэжь, ауэ иджысту ди жагъуэ зэрыхъущи, мис мы пандемием и зэранкӏэ цӏыхур ауэдэу куэду дызэхыхьэкъымэ. Аращи, цӏыхур хуиту дызэкӏэлъыкӏуэ дыхъужу щытмэ, Адыгэм хуэфэщэн гулъытэри пщӏэри адыгэ фащэм къилэжь гулъытэри моуэ нэхъ убгъуауэ, цӏыху нэхъыбэ дызэхуишэсу, цӏыху нэхъыбэ дытепсэлъыхьу дыхэтыну къысщохъу. Мис мы сурэтыр иджыпсту къэдгъэлъагъуэнт мы щекӏуэкӏуа ӏуэхугъуэр дахэр. Нтӏэ, мис мыр нобэрей махуэм щыщщ, мырэ утыку ягъэщӏэрэщӏам, ӏуэхугъуэм хэтахэм, мис ауэдурэ. Нтӏэ, мис мыри аращ. Нобэкӏэ екӏуэкӏар абы зытезгъэгусэураӏым, ауэ цӏыхур хуиту щызэкӏэлъымыкӏуэм дей пщӏэну узыхуей ӏуэхугъуэри дахэ-дахэу къыпхуэгъэлъагъуэкъымэ. Зэлъэпкъэгъу нэхъыбэ зэгъусэ ухъухукӏэ уи гум илъыр нэхъыбэм зэӏэпыбох. Псори зы ӏуэху узэрыхэтыр цӏыху нэхъыбэм зыхэпщӏэхукӏэ къыкӏэлъыкӏуэну ӏуэхум нэхъри утрегъэгушхуэ. Аращ щӏыжысӏэр, ахъумэ нобэкӏэ щыӏэ нобэрей зэхыхьэми зытезгъэгусэураӏымэ. Нтӏэ, мис мыхьэнэшхуэ иӏэщ мо махуэм фгъэлъапӏэу, зыгуэрэ фщӏыуэ, цӏыхум ӏущу цейм зэры яни дгъэлъэпӏэну хуейщ, ди культурэр дгъэлъэпӏэну хуей, ара псори ар елъытауэ щытщ. ӏэмал имыӏэу. Псалъэм папщӏэ, фащэм и махуэм сэ моуэ цӏыхур хуиту щызэкӏэлъыкӏуэм, зыми зэхьэзэхуи сыти зыри хэмытми, адыгэ щӏалэгъуалэм фащэ ящыгъыу, къалэ паркым, къалэ уэрамхэм уэршэрурэ къыщакӏухьу дэту, мис ауэдэу цӏыхур нэхъ хуиту щызэкӏэлъыкӏуэм дей, мис ар тлъагъужынущ, Тхьэм жиӏэмэ, абыи къигъэзэжынущ. ӏэмал имыӏэу сэ зы ӏуэхугъуэ гуэрым ехьэлӏащ жыхуэтӏэри, а ӏуэхугъуэри зэхьэлӏэжар адыгэ лъэпкъращ, адыгэ фащэращи, плъагъурэ, моуэ цӏыхур хуиту щызэкӏэлъыкӏуэм дей утыкум хуиту укъихьэну, нэхъыбэу зэрылъагъуну, нэхъыбэу зэрыщӏэну. Нтӏэ, мис ди нэтыным еплъахэми зыгуэрэ ятхащ, девгъэплъ. Марзетэ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ итхащ. Адэкӏи Эркан Кадыкуей. Еблагъэ Ахьмэд, куэду сэлам. Фӏым дыхуиблагъэ. Адэкӏэ Милэ Бакаров Бакарева. Къысхуэгъэгъу сызэмыджэфами. Алыхьышхуэм ди адыгэ лъэпкъыр ирегъэфӏакӏуэ. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ. Адэкӏи Фэрдин Курназ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ къыдуитхащ. Дэ псори сэлам Нэхъыфӏыжу. къывэхыж къыщӏин, Сабия Сыджаджэ Уа. дэри фӏыуэ долъагъур. Псалъэ. Тхьэм фӏыуэ фыкъилъагъу, упсэу жыӏэ. Упсэу. Адэкӏэ Билге Кип фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ сэлам гуапэ фызох. Псоми сэлам къывахыжу щытщ, тыркубзэри Уалейкум мат сэлам. тхауэ щытщ, Файсал Оздир адэкӏи Сабия. Итӏанэ нарт мыдэ адыгэ адыгэ фащэм и махуэм тӏэкӏунитӏэ ипэ къиту зы ӏуэхугъуэ сытепсэлъыхьын. Фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, уи щхьэ хуэдэу утепсэлъыхьыжыну, ауэ сэ сыщыпсэу къэралым и гъунапкъэр уи нэгу къыщӏыхьэн щхьэкӏэ сыхьэтипщӏым и зэхуаку къеубыд. Дыгъэр къыщыкъуэкӏымрэ дыгъэр щыкъухьэжымрэ и зэхуакум сыхьэт бжыгъэр, сыхьэт бжыгъэр мис фэ фыщыпсэу къэралхэм, къэралым и кӏуэцӏым зы сыхьэт закъуэкӏэ зэтемыхуэ иӏэнкӏи хъунщ. И гъунапкъитӏым дей къыщыпщу щытмэ, сыхьэткӏэ зэтемыхуэ зэманыр. Зым дей тӏу щыхъуам дей, зым дей зыуэ щытынкӏи хъунщ. Дэ ди къэрал дыщыпсэур ауэдизкӏэ инщи, сыхьэтипщӏым нэскӏэ зэтемыхуэ иӏэ гъунапкъэр. Иджы сэ мис иджы иджыблагъэ куэд щӏаӏымэ, гъуэгуанэу дэлъыр зыхуэдизыр жысӏэну сыхуейуэра. Сыхьэтийкӏэ зыщхьэщокӏ зэманкӏэ, къапщтэмэ, Китай гъунапкъэм нэс, мис мы Кавказым къыщыщӏэдзи, Китайр щыт Китай гъунапкъэм нэскӏэ Дэ ди къэралышхуэм кино жыдоӏэ, дэ кино жыдоӏэ, синема. Фестивалыр фощӏ, араӏэ? Кинофестиваль. Нтӏэ, нтӏэ, Фильм, фильм, синема. Фестиваль сыщыӏа сэ. Мис иджыблагъэ сыщыӏати. Сэ адыгэ фащэ сщыгъыу а фестиваль утыкум утыкум сыкъихьащ. Адыгэ зэрыщыӏэр зыхэзыхаи щыӏэщ, зыхэзымыхаи щыӏэщ, ауэ сэ си щхьэкӏэ мы лъэпкъ мащӏэм сыхэкӏыу, ауэдизкӏэ сыхьэтийкӏэ, самолеткӏэ, гъуэгуанэкӏэ зыпыпчыфынум хуэдиз гъуэгуанэ зыпысчу, дэ ди лъэпкъым сызэрыхэкӏар, дэ ди лъэпкъ фащэр сщыгъыу утыку сыкъызэрихьар, дэ ди хэкулӏ нэс, зауэм хэтауэ лӏыхъужьу, егъэлеяуэ тхакӏуэшхуэ Кӏыщокъуэ Алим и усэ утыку сыкъызихьам щызгъэзэщӏар. Адыгэ фащэ сщыгъыу Кӏыщокъуэ Алим и усэ утыкум щызгъэзэщӏащ. Сэ абы хуабжьу сыщыгуфӏыкӏыу, си щхьэ сыщыгуфӏыкӏыу, лъэпкъым щхьэкӏэ сыгушхуэу мис ауэдэу сыкъэкӏуэжа сэ. Фащэр сэ сщыгъыу сыкӏуа щхьэкӏэ лъэпкъ псом дыдейщ. Лъэпкъ псом и фащэр уэ зым къыпхуагъэфащэрэ уэ зыр утыку уихьэрэ ар щыбгъэлъэгъуэфым дей, абы ущымыгуфӏыкӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъымэ. Аращи, зылъэгъуахэми телъыджэ ящыхъуащ. Сэ а фестивалым хамэ къэрали щыӏати, Японием, Японием щыпсэухэм, Японием я езым я фащэ ящыгъыу, мис ауэдэу сурэт зэгъусэу зытредгъэхауэ, ар хуабжьу телъыджэ ящыхъуауэ, езы фестивалыр езыгъэкӏуэкӏым я сайтхэм а сурэтыр зэӏэпахыу илъу мис ауэдэу сыкъэкӏуэжа. Гъэщӏэгъуэнщ, ари дахэщ апхуэдэу А сурэтри ныпхуезгъэхьын, ныпӏэрызгъэхьэн, Нтӏэ. Телеграмкӏэ ныпӏэрызгъэхьэн, Тхьэм жиӏэм. Хабзэнэ, ари къэдгъэлъэгъуэнщ. Мис мо уи Инстаграмым соплъ, къэзгъуэтмэ, ари тедгъэувэнщ. Нтӏэ, Инстаграм, Лъагъуэнщ. Инстаграм щыбгъуэтын. Итӏанэ фестивалым сыздэщыӏам теухуауэ, фащэм теухуауэ. А сэ сыздэщыӏа къалэм щыпсэууэ сурэттех ӏэзэ. Абы сурэт ищӏхэр выставкэ, хамэ къэралхэм выставкэхэм щигъэлъагъуэу сурэттех ӏэзэ гуэрым сыкъагъуэтщ, срагъэблагъэри адыгэ фащэ сщыгъыу сурэт страха. Иджы абы сурэт стрихар хамэ къэралхэм выставкэ ищӏу щытмэ, сурэт выставкэ ищӏу щытмэ, мис а сурэтыр выставкэхэм хыхьэну. Уеблэмэ, урыс щӏалэ мы сурэтым сыт фӏэтщ хъун жери къызэупщӏати, мы сурэтым фӏэщын хуейр фӏэщауэ щытщ, сэ сышэрджэсщ, сэ сышэрджэс лъэпкъым сыкъыхэкӏауэ си фащэ сщыгъыжщи, нэгъуэщӏ мыбы щӏыфӏэпщын щыӏэкъым, шэрджэс фӏэщи, абыкӏэ нэхъ арэзы сытехъуэну жысӏэу, мис апхуэдэу сурэтым фӏищынӏа хуей хъуу щытмэ, шэрджэс, черкес фӏэщ жысӏэри апхуэдэу дызэрыцӏыхуауэ, сурэт стрихауэ сыкъэкӏуэжа. Нтӏэ, къэбгъэлъэгъуащ ди культурэр, ди щыгъын дахэр, ди хабзэ дахэр, ар псори къэбгъэлъэгъуащ мы фестивалми. Арэзы пхухъу. Упсэу, псэу Тхьэр арэзы пхухъу. Мо иджыпсту сурэтыр солъыхъуэ пэжухэм къэзгъуэтӏым, ауэ Инстаграмыр мыбдеж щыӏэмэ, сщӏэм щытущ ара. Сэ си Инстаграм страницэр бгъуэтрэ, Нарт, Нтӏэ, иджыпсту? къэзгъуэтащ, ауэ къыжыӏэт. Инстаграмыр къэбгъуэтамэ, абы щыплъагъунут а сурэт жыхуэсӏар. Мис мы Инстаграмыр дей псори. Нтӏэ. Аха. Гъэкӏуатэ, гъэкӏуатэ, гъэкӏуатэ. Ублэкӏа? А, сыблэкӏа. Мыр, мис мыр Ислъащ. Налшык щекӏуэкӏа фестивалыра. Мыр. Мыр Налшык щекӏуэкӏар. Сэ иджыпсту сыздэщыӏар къалэ жыжьэӏейщ, Благовещенск жери ди къэралым Китай гъунапкъэм нэскӏэ уокӏуэ. Мыр дэ ди Налшык къалэра. И пэщӏэдзэхэм дей къэкӏуэж. Нэхъ гъунэгъуу ара? Нтӏэ, мо и пэщӏэдзэхэм дей, страницэ къызэӏупхмэ, и пэщӏэдзэхэм. Ар Иджыри, кхъухьлъатэм иджыри. Тӏэкӏунитӏэ дыгъэкӏуеижыт зэ. и лъабжьэм. Аха, иджыри, иджыри, иджыри гъэкӏуатэ, гъэкӏуатэ, гъэкӏуатэ. Иджыри Мыра, гъэкӏуатэ. къыщӏэкӏынщ. Мым щыща? Уэ, аха. Мырэ си хьэуэ, хьэуэ, хьэуэ. Мы страницэм деж щыбгъуэтынукъым. А, нэгъуэщӏ. Ар хьэуэ, ар зэрыщытара, мыр лентэра, абы сторисым тебгъэувэр махуэкӏэ тотри йокӏыж. А, Сторис къэнэжаӏым жыхуэтӏэм тӏэ. тетра. Нтӏэ. Ауэ а сурэтхэр сэ къэзгъуэтыжынщи ныпӏэзгъэхьэн ар. Тэмэм. Щамэ. Сурэтхэр сэ ныпӏэзгъэхьэжынщ. Хъарзынэ. Нтӏэ, ауэ мис самолетым кхъухьлъатэм деж зы сурэт щыӏэщ. Ар фестивалым укъикӏыу Налшык къалэм укӏуэу тепхауэ щыта, ара? Сытыр жыпӏа? Мы сурэтыр жызоӏэ, мис кхъухьлъатэм Нтӏэ, мыр Налшык къалэ щекӏуэкӏа Налшык. нэгъабэ. Аха. Нэхъапэу, илъэси хъуӏым, илъэс ныкъуэм куэд тӏэкӏу щӏигъуауэращ а фестивалыр Налшык щекӏуэкӏа. Дэ ди Налшык къалэ фестиваль щокӏуэкӏ, дэ ди къалэр цӏыкӏу щхьэкӏэ искусствэм и лэжьакӏуэ къэралым цӏыху куэд къокӏуалӏэ. Нтӏэ. Абым мы фильмыми уэри ухэтащ, ар Урысейм Нтӏэ. Урысейм ящӏауэ щытщ. Режиссерыр Нтӏэ, нтӏэ. адыгэ щӏалэщ, ара? Адыгэ щӏалэ, Хьэжьрокъуэ Сулътӏан. Хьэжьрокъуэ Сулътӏан. Нтӏэ. Абыми ухэтащ, мо пычыгъуэ къэдгъэлъэгъуэнщ. Макъыр тӏэкӏу къемыкӏуу. Ар гушыӏэ фильмщ, араӏэ? Нтӏэ, мыр гушыӏэщ, гушыӏэ. Ари мис адыгэбзэкӏэ упсалъэу щытщ мы фильмыр, ари къэбгъэлъэгъуащ, фӏы дыдэу, дахэ дыдэу. Псэу абым щхьэкӏэ жытӏэнщ. Так, мис ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ къатхащ. Халит Бакал, сыту пэжу жыпӏэрэ? Дэнэ ущыӏэми ди лъэпкъыр тӏэкӏу мис нэгъуэкӏэ сымылъагъуу ар седжэфынукъым. Къысхуэгъэгъу. Зыщыбгъэгъупщэну хъунукъым, жиӏащ. Дэнэ Ауэ ущыӏэми? щыгъупщ. Нтӏэ. Дэнэ дыщыӏэми дызэрыадыгэр тщыгъупщэ хъунукъым. Аращ. Жиӏари езыри. Уэри къэрыкӏытмэ, яни бырзэт пыщын жытӏэнщ, уэ амбассадорым хуэдэу ущытщ. Фестивалхэм ухыхьэу адыгэ фащэр, адыгэ щыгъыныр бгъэлъагъуэу, ди культурэм бгъэлъагъуэу, мис мы фильмыми адыгэбзэкӏэ упсалъэурэ, адыгэр хэт, мы лъэпкъыр дэнэ щыӏэ, дэнэ къикӏыу ебгъэлъагъуу зэрыбгъэзащӏэр ар ӏейуэ лэжьыгъэ дахэщ, Ахьмэд, арэзы фохъу. Сэ сыдэкӏэ пщӏэшхуэщ ар. Сэ си лъэпкъ фӏыщэу слъагъу си лъэпкъ дахэм щыщ зы фӏыгъуэ мащӏэ схуэгъэлъагъуэмэ, ар сэ къызэхъулӏэмэ, сэ сыдэкӏэ пщӏэшхуэщ. Сэ лъэпкъ хуэлажьэ ӏэщӏагъэ къыщӏыхэсхар си лъэпкъым ифӏ нэхъыбэ схуэгъэлъагъуэмэ, схуэхъумэмэ, цӏыху нэхъыбэм ар и фӏэщ схуэщӏмэ, ар сэ сыдэкӏэ насыпышхуэщ. Нтӏэ, нэгъуэщӏ лэжьыгъэм дытепсэлъыхьын дыхуейт, мо иджыпсту Адыгэ театрым и ӏуэхур дауэ щыт пӏэрэ? Адыгэ театрри гъэмахуэм зыдгъэпсэхури лэжьэн щӏэддзэжащ. Хъарзынэщ, долажьэ Адыгэ театрым. Мис мы мазэ иримыкъум театрым теухуауэ, театрым ехьэлӏауэ фестивалу тӏу къызэринэкӏащ. Иджысту абы нэмыщӏкӏэ иджыри мы мазэ дызыхуэкум нэгъуэщӏ зы фестиваль дыкӏуэн хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Спектакль, спектаклыщӏэ гъэувын щӏэддзэнущ иджыблагъэ. Спектакль зыбжанэ, илъэс дызытекӏам спектаклыщӏэу зыбжанэ дгъэува. Дэ театрым репертуар жыдоӏэ. Репертуарым зы спектакль тӏощӏым щӏигъу диӏэщи, мис абыхэм доджэгу, догъэлъагъуэ ди спектаклхэр. Балигъым щхьэкӏи сабийм щхьэкӏи доджэгу, догъэлъагъуэ спектаклхэр. Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ театрыр пандемие щхьэкӏэ дгъэувыӏакъым, ди лэжьыгъэр зэи зэпыуакъым. Театрым и унафэщӏхэм, театрым и лэжьыгъэр кӏуэтэн щхьэкӏэ ар зи пщэ дэлъу щытхэм псэемыблэж жыхуэтӏэм хуэдэу адыгэ лъэпкъым и театрыр къэмыувыӏэн щхьэкӏэ лъэкӏ къамыгъанэу ящӏапхъэ ящӏа. Мэлажьэ, театрыр долажьэ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ долажьэ. Тхьэм и шыкур, ари фӏыщ. Нтӏэ, иджыпсту цӏыхухэр къокӏуэхэм театрми, яни изу щыт хьэмэрэ иныкъуэм ямыдэу щыту пӏэрэ мис пандемием щхьэкӏэ цӏыхухэр нэхъ мащӏэу къэкӏуэжыну? Нэхъ мащӏэу, нтӏэ, нэхъ мащӏэу. Япэм хуэдэу театрым щӏэзу зэкӏэлъыкӏуэ хъуӏымэ, нэхъ мащӏэущ зэрыкӏуэр, ауэ дыкъэувыӏаӏымэ. Театрым, псалъэм папщӏэ, щӏэзу ущӏэмысу щытми, узэрылажьэр укъащӏэмэ фӏыщ. Хьэуэ, театрыр фымылажьэ жаӏэуи ауэдэ унафэ ящӏыфынут. Театрыр фымылажьэ жаӏэрэ ауэдэ унафэ ящӏрэ умылажьэу щытмэ, лъэпкъымрэ, узыхуэлажьэ лъэпкъымрэ театрымрэ уи зэхуакум нэкӏэ умылъагъу, ауэ псэкӏэ зыхэпщӏэу абы зы лъэмыж, абы зы хъугъуэфӏыгъуэ гуэрым узыпищӏауэ щытщ. Аращи, ар ар кӏуэду щытмэ, ар дэкӏуэдыкӏа иужькӏэ абы гугъу удехьынущ. Аращи, театрыр къызэрымыувыӏам абы егъэлеяуэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Нтӏэ, Ахьмэд, мо дауэ уеплърэ хэкум хуэзауэ, яни мис диаспорэм хуэзауэ уеплъмэ, адыгэдэсхэм сыт ящӏыфыну пӏэрэ мо культурэм яхъумэным щхьэкӏэ? Мы махуэ закъуэкъым, ара ди культурэр дгъэлъэпӏэну хуейщ махуэ къэс, ауэ сыт нэхъ яжепӏэфыну абым теухуауэ? Сэ тӏэкӏунитӏэ уи упщӏэм мис мыуэду тӏэкӏу дыщӏызгъунт. Хэкурысуи хэхэсуи сыгуэшынтэкъым адыгэр. Дэнкӏэ щыӏэми, дэнкӏэ дыщыӏэу щытми, дэ ди лъынтхуэм ирикӏуэр зылъщ. Дэ тщӏэтыр зылъщ. Дэ псоми зетхьэр зы цӏэщ, дэ дыадыгэщ. Аращи, адыгэр адыгэ узыщӏу ӏуэхугъуэ дэ дыкъызытепщӏыкӏа ди нэхъыжьхэм тхуахъумауэ ди нобэм къэсахэр тхъумэн хуейщ. ӏэмал имыӏэу бзэр тхъумэн хуейщ. ӏэмал имыӏэу хабзэр тхъумэн хуейщ. Хабзэмрэ бзэмрэ дамитӏу къэтщтэнщ. Урилъэтэнумэ, зрипӏэтыну щытмэ, хабзэмрэ бзэмрэ зыр зым къыкӏэрымыхуу зепхьэн хуей. Абы адэкӏэ, теплъэкӏэ мис, Тхьэм и фӏыщӏэщ адыгэ фащэм махуэ хэха зэриӏэр. Сыту уи гур хэхъуэрэ, псалъэм папщӏэ, мо мы пандемием щхьэкӏэ дыщамыгъэбыдэм уэрамым, къалэ уэрамхэм зы ӏуэхугъуэ гуэрым теухуауэ мин бжыгъэ, цӏыху мин бжыгъэ фащэ зэщхьу ящыгъыу уэрамым ирикӏуэу щыплъагъум дей. Ар уплъэмэ плъагъуращ фащэр. Фащэр лъэпкъым и теплъэщ. Лъэпкъ фащэр лъэпкъым и теплъэщ. Лъэпкъыр укъызэрацӏыхущ. Ауэ фащэр щыптӏэгъа къудейкӏэ зэфӏэкӏкъым. Фащэ зыщыгъа ди нэхъыжьхэм фащэм къалэн щищӏ цӏыху щытыкӏэм, цӏыху хьэл-щэнхэм демыгупсысу хъунукъым. Аращи, сэ дэнэкӏэ щыӏэ си лъэпкъэгъухэми захуэзгъэзэну сыхуейт. Цӏыкӏуу зыхэплъхьэр нэхъ хъумэгъуафӏэ мэхъу, ди сабийхэм деж щыщӏэдвгъадзи, ди бзэр, ди хабзэр, ди фащэр, ди адыгэ дунейр зиӏисыр тщӏэуэ, нэхъ зыхуэгумащӏэу, нэхъ дызыщӏэупщӏэу, нэхъ дызэрылъыту, мис ауэдэу дунейм дытевгъэт. Цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр хьэлращ. Хьэл-щэн дахэ ухэмылъу щытмэ, псоми зыщӏыпӏэ дей ныбжь гуэр тридзэнущ. Аращи, дэ псом хуэмыдэжу адыгэм хьэл-щэн дахэ, сыт хуэдэ лъэпкъми, дэнэ лъэныкъуэкӏэ щыӏэми, сыт хуэдэ лӏэщӏыгъуэми, адыгэм ирихьэлӏахэм адыгэм и хьэл-щэныр зыхуэдэмрэ абы и дахагъэмрэ тетхыхьу щытщ. Аращи, си лъэпкъэгъу дахэхэ, ди хабзэр, ди бзэр, ди теплъэр мыкӏуэду, абы хуэфащэу, дэ ди фащэр зэрыдахэм хуэдэу, абы хуэфащэу хьэл-щэн дахэ тхэлъщи, мис ар дымыгъэкӏуэду ефӏэкӏуэн лъэпкъ Тхьэм дищӏ. Тхьэм дищӏ. Нтӏэ, адыгэ махуэр махуэ къэс араӏэ, зы махуэкъым. Ди хабзэр, ди бзэр, ди культурэр тхъумэу Нтӏэ, пэж къэс дыдэщ. псэуну хуейщ. Нтӏэ, куэду си гуапэ хъуа ди нэфлъым еплъа зыгуэрхэ гуапэ хъуа зэман узэруиӏам щхьэкӏэ мо мы махуэм дгъэлъапӏэу, къыджепӏэу псалъэ дахэхэр ӏейуэ дигу ирихьащ, ӏейуэ щӏыхь удощӏ, къуэш лъапӏэ, упсэу. Упсэуж, Нарт. Сэри си гуапэщ, хуабжьу си гуапэ. Фӏыкӏэ дызэӏущӏэ. Фӏыкӏэ дызэӏущӏэнщ, Тхьэм жиӏэмэ. Узыншэу щыт. Узыншэу. Фӏыкӏэ.